Pétur Óskar, ég ætla óska til hamingju með stóra afmælisdaginn. Þú ert fertur í dag. Fertur í dag? Trúir því? Ég trúi því varla. En hérna, þú ert með hérna á Íslandsmótinu og staðinu sem að þú kannski ólst upp á með sem ungur maður. Já, ég byrjaði hérna 89 í klubnum. Já. Og var hérna daglega allan daginn. Þannig að maður þekkir hérna allt hér. Já. En það er langt sem þú verið með hérna á Íslandsmótinu. Hvenær varstu með síðast? Það er já, síðast með á Íslandsmóti í Kiðaberginu 2010. Og þú hérna, ákvæmst að taka þátt í ár af hverju? Bara gat ekki sleppt í. Ég fertur í dag á fyrsta degi og á mínum heimavelli. Það var bara ekki hægt að sleppa þessu. En það er saga á bakvið það að þú varst fertur í dag. Þú varst ekki fættur í Reykjavík. Þú ert fættur á Akureyri. Þú ert fættur á Akureyri. Ég er landsmóðsbarn. Íslandsmóðsbarn. Ég hérna pappi 19 ára gutti var að keppa á Íslandsmóti á Akureyri 79 og ég í maganum á mömmu hún eltir hann norður og hún hefur sagt mér þá sögu að hún var komið leiðað í hvað allir voru að spyrja hana hvernig allar eiga þetta barn þannig hún bara ákveða að eiga með hann aðeins fyrir tíma á Akureyri þannig ég fættur á Akureyri stoltur að því og hérna það var held ég á fjórða gríni sem að pappi fréttaði eða ég var komin heiminn og hann sýndi mér þetta eitthvað fyrir nokkrum árum hvað hann var og hvar pinni var og sagðist það var fjórpútt að það pútt eftir fréttindar En hann fagnaði titlinu með það ekki? Nei, ég held hann hafði ekki Nei, náði ég ekki Hann hefði ekki náði köttinu eða það verið kött á sko Hann var hérna Hann var aðeins fagnað þannig að hann kom inn Eldri kallanir örgla gert eitthvað við hann og spilt honum eitthvað ég held að hann hafði ekki teitt mig fyrir hann sko að löngu eftir mút En hvernig hérna fyrir þig að koma hingað núna þú kannski keppnisgolfið kannski aðeins svona til hliðar hjá þér en þú kannt nú eitthvað og fegst nú tvo fugla frétt ég og hvernig er svona stemningin þrjá fugla fyrir ekki en hvernig er svona að koma hingað og hvernig finnst þér Íslandsmóti í Grafarholti sko ég hérna Það bara tók mig 7-8 ár að finna gleðin aftur, golfgleðina. Mm-hmm. Man alltaf alinn upp í keppnisgolfi, þekkti ekkert annað. Mm-hmm. Og svo þegar maður er svona hætt að æfa sig, stuttaspilu fór, maður var að fara að fá skrýtnaskolla og svona. Mm-hmm. Og fór í taugarnar, þá hafði maður ekkert gaman á golfi. Mm-hmm. Tók mig bara þessi 7-8 ár að hérna, finna gleðin og sleppa þessum væntingum og, mm-hmm. og hérna... Ég búinn að spila í ár örugglega yfir hátt í 40 hringjum held ég. Það örugglega meira heldur en bara síðastliðin 8 ár samtals. Þannig að mér finnst það æðislegt að vera kominn aftur með enga pressu bara að leika sér í gólfi og líka þegar að gengur svona vel. En aðstæðnar og völlurinn þín, það er ekki að kvöldur þessu? Nei, þetta er bara frábært. Mm-hmm. Frábært, grínin eru alveg fullkomin, þau eru ekki á fröðu eins og ég var hættur ekki hæg, það eru bara fullkomin. Hvernig ætlar að fagna fertusamælinni fyrir utan það að fá þrjá fugla hérna upp á svellinni? Það er góð spurning. Ég náttúrulega hefði kosið að fá annar ástíma en 14.50. Það hérna og þetta aldrei skrýtin dagur. Já. Ég hérna var vakinn í morgun, besti vinur minn kom og var mættur heim því ég vaknaði. Og við fórum bara í svona treatment chill dag og hérna vorum bara að bíða eftir rástíma og ég veit ekki hvað tekur við núna. Nei. Það vonandi eitthvað einhverju vinir að hlela sig einhvers þar. Takk fyrir þetta Pétur og ég óska þér aftur til hamingju með stóra daginn og gangi ég vel. Takk hérlega.